dim ond lleiad borffor, ar fin y mynydd llwm, a sŵn hen afon prysor yn canu yn y cwm. Ia. Helo. Sori, fi sgwennodd honna chi, am gwm prysor. Mae'n nghartra i, ydych chi'n gweld, yr Ysgwrn, ffarm yr Ysgwrn, rhwng cwm prysor a traws fynydd. A does nunlla tebyg i adra, nag oes? Elis ydw i gyda llaw, Elis Humphrey Evans, a dwi wedi marw. O do? O wir rwan, dwi wedi marw ers dros ganrif, ers 1917. Mae'n amser hir dydy. Ond, mod i wedi marw yn 1917, mae pobl yn dal i sôn amdanai, a mae pobl yn dal i gofio'n hanes i. Mae pobl yn fadnabod i fel arfer wrth yn enw barddol. Wch chi, yr enw fyddai'n rhoi ar ddiwedd yng ngherddi i ddangos mai fi sydd wedi sgwennu nhw. A'n enw barddol i ydy Hedd Wyn. Da chi wedi clywed am Hedd Wyn o'r blaen? Wel, gan bo chi gyd yma, be am i mi ddeud yr hanes wrtha chi? Ia, ffwrdd â ni. Ydych chi'n cofio be oedd enw'n nghartra i yn Nhraws Fynydd? Yr Ysgwrn. Ffarm yr Ysgwrn. Ac mae o'n le arbennig. Ond mi allwch chi fynd yno a dysgu amdano fi a gweld lle o'n i'n arfer byw. Mae'r lle yn debyg iawn i'r ffordd dwi'n ei gofio fo. Dros 100 o flynyddoedd yn ôl. Ond, pan o'n i'n byw yno, mi oedd y lle yn llawn pobl. A dyma lwlwch. Dyma nhw yn heulu fi i gyd. A dyma chi fi ar y pen yma'n hyn, a wedyn mam a dad, Mary Evans ag Evan Evans. A wedyn y gweddill mae gyd, wel, ymrodyr a'n chwiorydd bach i gyd. Cati, Maggie, Dafydd, Enid, Mary, Ifan, Ann a Bob. Ia. Da ni'n edrych yn sobor ddifrifol. Da ni gyd yn edrych yn flin, dydan? Ond, mi oeddan ni'n hapus chi. Mi oedd ffarm yr Ysgwrn wastad yn brysur. Pobl yn mynd a dod o hyd, digon o sŵn a digon o hwyl, ond mi oeddan ni'n gweithio'n galed. A dyna o'n i'n neud, ffarmio efo'n had, ac mi oeddan ni'n brysur iawn weithiau. Mi o rhaid i mi aros adre o'r ysgol yn aml iawn gan bod 'na gymaint o waith i wneud. A pan oedd hi'n hen dywydd garw, mi oedd rhaid i ni gyd aros adre, yn lle cerdded yr holl ffordd lawr i draws fynydd i'r ysgol. Dwi'n licio'r gair yna chi. Garw. Tywydd garw. Hen wynt a glaw, hen dywydd afiach. Wel, mi o rhaid i mi fod allan efo'n had yn ffarmio yn bob tywydd. Ond, i fod yn onest efo chi, mi oedd gen i bethau gwell i wneud. Be o'n i wir yn fwynhau wneud oedd darllen ac ysgrifennu cerddi barddoni. Trio creu rhywbeth hardd hefo geiriau. A dwi wedi sgwennu llawer o gerddi chi. Do, a hon ydy un o'n ffefrynnau. Be am i ni ddarllen i fo'n gilydd? Dim ond lleiad borffor ar fin y mynydd llwm a sŵn hen afon prysor yn canu yn y cwm. Ydych chi wedi clywed am Eisteddfod? Mae yna lawer o eisteddfodau yng Nghymru, does? Mae yna rei mawr a mae yna rei bach. A mi oedd hynny'n wir pan o'n i'n fyw. A dyna o'n i'n neud chi. Ysgrifennu cerddi a'i anfon nhw i eisteddfodau gwahanol i gystadlu. A'r freuddwyd fawr oedd ennill prif gystadleuaeth farddoni Cymru ac ennill cadair. Ennill cadair yr Eisteddfod Cenedlaethol. Waw! Dyna o'n i isio yn fwy na dim. Ydych chi wedi bod mewn seremoni gadeirio erioed? Wel, mae yna lawer o bethau'n digwydd mewn seremoni. Ond, y rhan mwyaf cyffroes ydy pan mae'r archdderwydd yn cyhoeddi y ffug enw buddigol. A wedyn, mae yna ffanfferwyr yn canu y corn gwlad.
Du, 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 du. Du, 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 du. Ac yna, mae pawb yn y gynulleidfa yn dechrau edrych o gwmpas, yn llawn tensiwn, yn disgwyl i'r enillydd sefyll ar ei draed neu ar ei thraed. Ac yna, mae yna gyrchwyr yn mynd i nôl yr enillydd o'r gynulleidfa, yn rhoi clogyn hardd amdan y fo neu hi, ac yn arwain y bardd i'r llwyfan. Ac yna, mae ceidwad y cledd yn dal y cleddyf heddwch uwch ben yr enillydd. A mae'r archdderwydd yn deud, Y gwir yn erbyn y byd, a oes heddwch. Heddwch! Calon wrth galon, a oes heddwch. Heddwch! Gwaedd uwch adwaedd, a oes heddwch. Heddwch! Eistedded y bardd yn hedd yr Eisteddfod. Mi fyswn i wedi bod wrth y modd yn clywed yn ffug enw i yn cael ei gyhoeddi fel yna mewn Eisteddfod Cenedlaethol. Ond yn 1914, mi ddigwyddodd na rhywbeth erchyll. Rhyfel. Rhyfel mawr, y rhyfel byd cyntaf. 1914 i 1918. Ond oedd gen i ddim diddordeb ymuno ar fyddin a mynd i ryfel. Do'n i ddim yn cytuno efo'r rhyfel. Do'n i'm yn credu yn y rhyfel o gwbl. Mi o'n i yn heddwchwr. Rhywun sy'n credu mewn heddwch. Ond, mi o'na lawer o'n ffrindiau i, bechgyn oedd yn byw yn Rhawsfynydd, ffrindiau i mi, hogia fes i'n ysgol efo nhw, oedd isio mynd i ryfel ac yn awyddus i fynd yn syth. A dyma nhw. Tom Evans, Moses Lewis, Watkin Jones a David Roberts. Dyma nhw yn ffrindiau i nath benderfynu ymuno ar fyddin a mynd i ryfel. A mi oedd hi'n amhosib dianc oddi wrth effeithiau'r rhyfel, hyd yn oed yma yng Nghymru. Oherwydd, wel, mi oedden ni'n cael newyddion i'r pentra, i draws fynydd yn aml, yn deud fod na rywun oedden ni'n abod wedi marw. A'r unig beth o'n i isio wneud oedd sgwennu. Sgwennu, sgwennu a sgwennu. Sgwennu cerddi am y bechgyn dewr yma a thi ryfel. Do, nes i sgwennu llawer iawn am y rhyfel. Ysgrifennu i ddechrau fwy am yr hiraeth mawr oedd gen i am yn ffrindiau. Ac yna, ymhen amser, gorfod ysgrifennu am y tristwch mawr o'i colli nhw. Oherwydd, mae ddrwg i ni ddeud, na ddaeth Tom Evans, Moses Lewis, Watkin Jones, na David Roberts yn ôl yn fyw. Ac yn 1916, mi ddigwyddodd hyn. Annwyl Mr Evans. O'r ail o Fawrth 1916 ymlaen, mi fydd yn rhaid i bob dyn rhwng 18 a 41 ymrestru gyda'r fyddin ar gyfer ymladd yn y rhyfel mawr. Deddf gorfodaeth filwrol. Ein gorfodi ni i fynd i'r rhyfel. Ond do'n i ddim isio mynd. Do'n i'm yn cytuno efo'r rhyfel. Do'n i'm yn credu yn y rhyfel o gwbl. Mi o'n i yn heddwchwr. Ond rwan, doedd gen i ddim dewis. Rwan, mi oedd rhaid i mi fynd. Felly, i ffwrdd â fi yn mis Ionawr 1917 i le o'r enw Litherland yn Lloegr, i gael yn hyfforddi i fod yn filwr. Yn paratoi ni ar gyfer rhyfel.
Dyna oedd pwrpas Lytherland, ond yr unig beth o'n i eisiau gwneud oedd sgwennu. Sgwennu, sgwennu a sgwennu. Rhyfel neu beidio, mi o'n i yn benderfynol o ddyfal barhau. Felly, mi benderfynais i bod yn rhaid i mi gystadlu am gadair yr Eisteddfod Cenedlaethol yn 1917. Eisteddfod mewn lle o'r enw Pen Bedw, neu Birkenhead. Ond, mi oedd trio ysgrifennu mewn lle swnllyd, budur a ffiaidd fel Lytherland yn amhosib. Do'n i'n methu sgwennu gair. Mi fi oedd bron iawn i mi roi'r ffidil yn y to, give up. Ond, yn mis Mehefin 1917, mi ges i gyfle i fynd adra. Mi ges i gyfle am ychydig ddyddiau i mynd yn ôl adra i Ogledd Cymru, yn ôl i draws fynydd, yn ôl i'r Ysgwrn. Helo, mam a dad, dwi adra. Ac adra, yn yr Ysgwrn, mi ges i lonydd, a mi ges i heddwch, a mi ges i ddistawrwydd. A nes i lwyddo i orffen yr awdl. A wedyn, mi ges i ngyrru i Ffrainc. Ac mi oedd gen i hiraeth. Mi oedd gen i hiraeth am adra, hiraeth am yn nheulu, hiraeth am mam a dad. A'r unig beth oedd yn gwneud i mi deimlo'n well oedd ysgrifennu llythyra adra atyn nhw. Dwi yma, rhywle yn Ffrainc. Mae yma wlad rhyfeddol o dlos yn yr rhannau a welais ohoni hyd yma. Y coed yn uchel a deiliog, a'r dail yn ysgwyd, yn crynu ac yn murmur, fel petaent yn ceisio dweud rhywbeth wrthom, na wyddom ni ddim amdano. Nid ydw i wedi cyrraedd perygl eto, ond yng nghanol y nos, byddaf yn clywed sŵn magnelau, fel o chneidiau o bell. Sŵn magnelau, sŵn bomiau. Brwydr Passchendaele, Gorffennaf 1917. A mi oedd hi'n dywydd afiach. Mi oedd y tir fel cors yn fwdlyd ac yn lyb. A da ni'n oer, yn trio cadw'n gynas. A dwi yma efo bechgyn ifanc. Bechgyn ifanc digon tebyg i mi yn gorfod eistedd mewn ffosydd oer a glyb. Yn crynu mewn ofn. Y sŵn bom arall yn ffrwydro. Yn agosach tro yma. Y sŵn dynion yn crio. Y sŵn bom arall, maen nhw'n dod yn agosach, ac yn agosach, ac yn agosach, ac yna. Distawrwydd. Ar ddiwrnod olaf, mis Gorffennaf, 1917, yn 30 oed, mi ges i Hedd Wyn fy lladd. Ond, dim fi oedd yr unig un. Rwan ta, dwi am i chi weld y poster yma. Dyma i chi boster arwyr traws fynydd. Dyma faint o fechgyn ifanc traws fynydd gollodd i bywyda yn yr rhyfel, a dwi yn un ohonyn nhw. A mae Tom Evans, Moses Lewis, Watkin Jones a David Roberts i gyd ar y poster yma hefyd. Sbiwch faint gollodd i bywyda. Gormod o lawer, a mi oedd hyn yn digwydd ym mhob pentre a thre yng Nghymru. Mi o'na golled enfawr. Rwan ta, dwi am i chi ddychmygu eich bod chi'n eistedd mewn pafiliwn o'r lawn. Da chi'n eistedd ym mhafiliwn Eisteddfod Cenedlaethol Pen Bedw 1917, a da chi ar fin gwylio y seremoni gadeirio. A mae'r archdderwydd
newydd gyhoeddi y ffug enw buddigol, Fleur de Lis. Ar ganiad y corn gwlad a wnaeth Fleur de Lis a Fleur de Lis yn unig godi. ond chododd neb. Chododd na neb ar ei traed. Fi oedd Fleur de Lis. Fi oedd y ffug enw buddigol. Fi oedd wedi ennill, felly fi oedd y Prifardd. Ond, do'n i ddim yno nag on. Na, mi o'n i wedi marw. Mi ges i'n lladd 6 wsos cyn yr Eisteddfod. 6 wythnos, mor agos â hynna at gael gwireddu ymreiddwyd o fod yn Prifardd Cenedlaethol. Felly, gan mod i ddim yno, mi benderfynwyd rhoi gorchudd du dros y gadair wag. A'i galw hi yn gadair ddu. A mi gafodd y gadair wedyn i chludo ar y tren o Ben Bedw i draws fynydd, i'r Ysgwrn, i'n nghartra i, a mae dal yno hyd heddiw. A mi ath pobl ati wedyn i wneud yn siŵr fod pawb yn gwybod yr hanes a fod pawb yn gwybod y stori. Mi ddaru nhw gyhoeddi llyfr. Llyfr o'r enw Cerddi'r Bugail, casgliad o'n ngerddi gora i gyd. A mi ddaru nhw godi cofeb fawr i mi yn draws mynydd. Rhoi plac ar y wal wrth ymyl lle ges i'n ngeni, a plac ar y wal hefyd wrth ymyl lle ges i'n lladd. Mi ddaru nhw greu ffilm amdanai. A hefyd, mi ddaru nhw sicrhau fod y geiriau y Prifardd Hedd Wyn wedi hysgrifennu ar yng ngharreg beddi yn Artillery Wood yng Ngwlad Belg. Felly, mae pobl yn dal i gofio amdanai. Boed o mewn llyfrau, mewn lluniau, mewn posteri neu mewn barddoniaeth. Ac wrth i bobl gofio amdanai a chofio am yn hanes i, mi fedrwn ni rwan gofio am yn ffrindiau i, ac am y miloedd ar filoedd o bobl gollodd i bywyda yn yr rhyfel. Sy'n dangos, dwi'n meddwl, a sydd yn brawf, i bod hi'n bwysig iawn i bob un o'na chi, i beidio a byth rhoi'r ffidil yn y to. Ac i dal ati i fwynhau eich diddordeba, a dal ati i drio gwireddu eich breuddwydion. Oherwydd, wel, yn fyw neu wedi marw, mi rydw i, Hedd Wyn, yn brif fardd.